rumah panjai kitai. Nya alai anak anak nya tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya selamat kitai betemu bala mayuh ba wak program YouTube kitai tu kalai kitai nya agi ngenang cherita empari ke bejuluk Tempan Besi. Nya alai kitai nyau datai ba tusun ti ke 103 nih ke sekali tu. 24 hari bulan empat taun 2021. Seminggu agi minggu nyin ila biah cherita empari satu hari bulan lima. Au kini ka penunga kitai, kitai ngetu ka tauka kitai nyagi nampung pejalai. Ok ila kitai nanya ka penemu tuai rumah tang sebedau nya aku enggai enda nemu ka cherita empari tu nyentuk ngagai satu hari bulan lima laban endang sigi udah semaya aku. Au nya alai ba tusun ti ke 102 nyin tadi kita udah ninga sida empari ke mulai kediri udah ke bekau ninga ke menua kantu dia sida iya lalu rembus ba menua Iban di Empanang. Tang sida enda bemalam dia laban ne nyau enggai tentu rinda. Nya alai sida iya lalu terus nuju menua Merakai. Ba Merakai sida iya bemalam semalam tang meh orang ke ba rumah ke alai sida ngetu bemalam nya enda ngelala sapa sida empari tu tadi. Iya nya endang iya raja berani ban ke endang sigi dikelandik ke orang di menua nya menya lebih agi udah bekau empari ke ngayau menua nyelipan seduai tali udah bekau seduai iya ke naban ke jembu seduai bini iya sereta enggau uchi mega. Aaa nya meh apai tuai siku nya tadi lebuh sida ke malam dia enda nemu agi pengaga aku cherita ne weh. Iya ke nusi empari tu tadi nyau letup letup nyawa iya bejaku deruai dia tadi. Nyunggai jenuh iya nya enggau jari jari enggau patung patung iya ke gaga endar iya nusi cherita nya neh. Nyadi empari empu iya ke nunga iya nya pan iya enda tat ke agi ngetuchum tuchum ke anu iya ninga diri ke balat endar dipuji apai tuai nya tadi. Nya mah munyi ko jaku ku dulu agi ditu ba tusun dulu enti orang nya tak nemu nya tak empari naka sida iya nih malam nya pelaba aku. Ya. Amat pama orang ke benama Empari nya anak pia ko ketuai nya. Apo rindu mai ku ninga jerita da nyapai ti tak ulih betemu ngan orang ke nama Empari nya naka nih. Ti iya amat Empari nya amat kering meh berani ba kinya. Ku Empari ke ngelangkung ka pituai nya tadi. Nya medum munyi ku aku madah ke dih tadi dah anak. Sayau endar kami da menua tu nya enda da bai iya ngayau. Aku anak ukai bula aku ti nyema empari nya bisi metesau ke dudi hari ke ila lusa asal aku nemu uhh lalu pia mega enti aku gerai agi ulih bejalai aku sigi enggai tinggal ku dom. Tetap enda rugi kitai begulai enggau orang berantu baka nya. Ngicha ke kitai tak berani au berantu kering baka iya. Pia ka pituai nya ke bejako tadi nyung ai badu badu iya ke bejako muji empari nya tadi. Ninga iya nyung ai badu badu bejako dia dini tuai orang siko ke duduk nunga sida dia nya lalu nimbal ari baruh. Anang aya deh ganak nyedom ti nusi utai. Sigi munyi nya meh aku da nama iya udah becerita ku da anak. Kitai tu sigi nampit bejaku laban iya enda ulih selepak iya nya. Pia ku indi tuai nya bejaku ari baruh. Iih. Ukai utai cherita engku nya isan. Tak isi iya meh nya. Nya sida ba rumah Merdan di Sengkajau dili dia. Nemu amat cherita pasal Dom Pari nya. Bisi orang madah ke sida reba sida chala ngusa bukai. Tak debai empari nemu deh nyin pulai ke menua sida iya kili kin ke. Udah ke tasah degasak ke bala kantu suba. Ku Gandak nampung cherita nya baru. Gandak nama apai tuai ke nyau kuchah kuchah bejaku nya tadi nusi cherita nya ngagai orang dia. Nan mung sapa nama tuai rumah. Sida di menua nya enda nemu kitai. Au nya meku cherita da nyau mayuh mah cherita enggau randau sida sebuat nya malam nya. Nyau semak dini hari baru sida iya lalu ngali kediri. Lebuh ke tinduk enda lama pagi nya tadi dia deh nyau datai muak ke pagi kira maya sida ke indu tadi nyau angkat. Nanggar ke periuk. Dia deh gandak ka kuchah-kuchah selama lemai nya tadi tang bisi kenyap deh betemu enggau siku apai tuai orang iya kena dek kelala iya. Amat landik gede becherita enda rindu amat aku ninga lalu pia mega temuai ti iku ke betunga enggau kita serumah nya. Nemu dia enda. Sapa orang ke niki ba rumah kita nya? Pia ke apai tuai nya nanya gandak dalam mimpi iya. Enda, ukai ku kala meda orang bansa nya. Iya madah ke menua sida enda jauh ari rumah jembu ku iya. Tang aku enda nemu bisi rumah orang enda jauh ari menua unggal jembu. Nyema iya bisi engka nyu diatu ga. Ku nganak ni mah apai tuai tadi dalam mimpi. Aaa nya menganak ti di ka nemu sapa sida nya. Nuan pegila enda tau enda ngabas bubu di sebedau sida tiga nya angkat. Datai nuan ba simpang jalai umai kita dia di nganti lalu ngaga diri bejalai di. Betemu deh enggau sida tiga iya laban sida tiga nya deka nengah jalai umai kita nya mulai kediri ngagai menua sida iya kili kin. Pia ko apai tuai nya bejaku enggau nganak dalam mimpi iya. Dani da enda mimpi ditu ko apai tuai nya. Udah nya iya pan lalu ayas nadai da peda gandak agi. Gandak palut dani ninga bini iya ke. Matah kerepik kayu ba dapur din kena ngidup ka api ka berapi pagi. Ok ra uma sia pemanah hari da dia gandak lalu madah kediri deka ngabas bubu ngagai bini iya. Oi mapap dini bubu ku dapas di. Nama ku nadai nemu di bisi ngetan bubu ga ngelama tu. Ku bini iya bejako. Nai. Bubu aku ke ba Sungai Aping din dah semak simpang jalai umai kitai nya. Pia ku Gandak ke nyaut bini iya. Meda di meda kediri nya udah ngangkat ke bubu nya ke pantai deh. Meda nya enda bulih utai ngelama tu nyupuh detan di nyu ringat ngabas nya belama nadai utai ulih. Ku bini iya ke nyaut Gandak. Eii kemari ditampun ka aku baru meda hari tak bemua. Lebuh ke pulai ari umai kemari, ti ai ke bai engka manah iya laba aku. Ku Gandak ke nyaut wai. Pasai langkang pan ai nya dia nadai meh bubu di nya kala tama utai. Gerama engkabang kelungau dinggai tama nya. Anang agi utai ke menyana, ku bini iya ke nyaut wai sambil ngidup ke api ba dapur dia betalat jaku enggau laki Gandak nya tadi. Deh tak mayuh jaku deh. Manok tua nya kerungi lagi. Ku anda nimbal iya tadi. Ngasuh bini iya meri manok seduai iya makai ba ujung tanju ba bilik sida dia. Tak enda arap legi ti nadai bulih ku tekong ngena senduk tu pala deh legi. Ku bini iya nimbal weh. Gandak sigudah deh peda iya lalu nurun ari ujung bilik sida iya napat ke jalai umai. Nyau ke lama-lama gandak ke udah bejalai tadi. Iya perlu datai ba simpang jalai umai sida serumah. Iya lalu ngetu dia. Nginsap dulu seraya ke nganti temuai tiga iku nya mansa endur nya. Tau hari maya nya tadi. Sigi ta penuh pemanah iya maya pagi hari dah. Nyelai lengka ke dulu cherita gandak nya tadi kitai ngenang sida empari. Udah sida iya tembu bebela pagi nya dia sida tiga perlu madah kediri mupuk. Nyelai nyau begau ga sida iya ba rumah nya tadi meda temuai tiga inyu tiga iku nya ke deka angkat pagi nya. Enda lama da nya tadi sida perlu ngejang ke rumah uhh orang nya nengah tengah laman napat ke jalai umai orang ke ba rumah nya tadi. Enda berasai peda kenu tenyo nadai da peda agi. Orang ke empu rumah nya tadi nyau bekejengau meda nyu nadai agi dipeda. Apu jampat amat sida tiga nya bejalai nyu sekejap mata nyu nadai peda agi. Ku sida bejaku enggau diri sama diri tadi. Au deh nya tadi dia deh sida empari pelalu bejalai nengah jalai umai nuju ngagai ili Sungai Petungau. Enda lama udah nya tadi sida perlu datai ba simpang jalai. Jalai siti nya nuju ke kanan sida tiga lalu nengah jalai nya. Baru dua singkang kini sida bejalai dia sida tepeda ke gandak benung nyandik tudah enda raga iya. Apu deh ngaya tumu ga deh minah pagi tu pia ku Empari bejaku laban iya ke dulu sida tiga. Aaa au anak kita tiga nya pia ku iya. Aku meto. Ka ngabah bubu tudah anak bubu ku nya dia nyin ba sungai nyin. Engkai cha anu bisi tama anak utai meh. Ngelama tu arai kala dep pasuk utai nya neh rangkai belama dangkat ka. Dai iya lapan nya pia dayak ku Empari. Eh sekumbang ku udah ditampun aku dia anak. Kena kala bulih utai nya ku deh. Iya manah amat gai sungai Apiang nya dia. Lama udah dengkah ku depan tai ngelama tu dangkat ke enggai ke nya kerir ingin gasak ke bayak. Pia ko ati ku din. Meda hari ita manah amat kemari lalu detan aku baru lebuh ke pulai ari umai. Pia ku tudah ganda nyau. Ooh bisi bulih lagi aya anih irau dek. Bisi ke lawa seduai ibu agi ke bulan tu. Pia jaku Empari nyaut gandak nya tadi. Huh nyampau meh nya anak. Manah ti bisi ngerama engkabang menua iku. Bisi meh nya ke kelawa kenu indai din agi. Pia ku tudah gandak. Baih peda dulu maya ngerama engkabang kini ukai kini nama kini bansa ikan ku Empari ke nyaut. Nya manak ti tak ikan agi kai nya nadai udon ba sungai nya ku dek. Tang mah enggai tak ma bubu baka ke nemu nya bubu. Ku banda ngi nyaun pari. Nyadi sekumbang ke beranau nya tadi Bujang Renggan apai Empari seduai lemai enda munyi ninga ke Empari tu ke berandau enggau iya aja deh. Au deh nya dia Empari lalu Belimpang ke randau seduai iya. Aku rindu amat ninga dek becherita demalam ba iya. Nyau asai ke deka meda empari ga aku. Ku empari ga bejako ai. Haa nya manah ba menua kami ditu nemu deh nama empari nya sigi temu orang magang ku deh. Keba lebuh maya ke nyampi tauka bebiau sigi disebut berari nama empari nya tadi. Ngambi ke ngicha ke leka biau enggau sampi nya dinga iya. Iya ga tulung orang pangau bejaku. Ku tudah ganda bejaku. Udah nya tadi dia empari lalu muka tungkin tauka kuyau iya. Iya lalu ngulih ketiga lambar daun kirai enggau semakau. Kirai iya mesai tuju indu meh. Utai nya tadi lalu dibungkus iya ngena daun gentu ke enda udah rangkai. Udah nya baru iya lalu nyua. Ku utai nya ngagai aya iya gandak. Aaa tu aya gandak. Kena nuan ngingat ka aku udah mansa menua kita ditu. Tu nya. Anang guai muka dek lagi sagi agi dek nya dalam kampung tu. Datai di rumah lagi baru deh nya tau muka iya. Tang lebuh deh muka iya lagi jimat-jimat ka iya. Simpan manah ka tu aya ngambi ke bisi dikingat ke nuan. Pagila nemu meh nuan sapa orang ke meri dih utai tu. Aaa dah lepas meh bubu daya enggai ke nyu besai ai lagi bah tunggal. Lagi tadi laun nya teberumpang tampun bubu da nyaya. Mupok deh diatu nya kami tiga peka mupok metu pia ku empari madah kaya iya ganda nya tadi. Nya meh tudah ganda tadi wai nya bebengap enda pansut ke jaku lebuh ke nyambut utai ke desua ke empari nya tadi. Udah iya ke nyambut nya tadi dia ganda lalu nyimpan nya dalam kuyau tauka kungup iya. Sida empari pan lalu ngejang uhh bejalai udah nya ngejang ke tudah ganda ke agi tegir-tegir dia tadi. Peda iya sida empari ke bejalai nyu baka ke merejuk. Sekali meh mata iya mengkesap sida tiga iya nadai da peda iya agi. Tudah ganda nyu nyinta seput nih meda utai pekenya. Iya lalu nguji deka nemu sapa temuai tiga iku ke udah bemalam ba rumah sida iya malam nya. Makin iya balat agi berunding makin runding iya nyu peba sereta kapat agi. Nyau ke puas dinya tadi dia ganda angkat ku nia bunga guai deka ngabas bubu iya laban iya nyu tingat ke jaku nya tadi ngasuh iya enda tau enda jampat enggai ke kena duju bah tunggal datai ari ulu. Kita nyu baka pengap kita ditu nyu baka ganda kita peda ku nuai. Nadai ngachau baka ni ku bubu ganda nya deh bulih nya kini. Ya. Dinga ke tampung iya ba tusun ti ke uhh 104. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka. kelia Tunga Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut tajam sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu segalang burung rebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga.